sest me selle kõrval hästi palju rääkisime. Oravas! Ja veel? Karus! Siigu! Igadest! Jänku! Jänkust! Tipusjärjest! Põdrast! Ühesõnaga me rääkisime nendest loomadest, kes elavad metsas. Metsas! Ja nende nimi on kõik kokku metsloomad. Kus ja Regane ütles, et hakkab enne kive sööma. Aa, see oli jah see. Oota, aga nüüd, kus see orav mul jutustab siis? Kus ta laterdab täna? Ei ole mitte kuskil orav. Näed, no, kus sa siis nüüd oled? Tule, lapsed ootavad sind. Ma jäin sõpradega jutustama. Ma pidin täna ühe mängu teile tegema. No muidugi, unusta. Kogu aeg nukku ei unusta. Ja te lapsed, täna teeme sellise mängu. Mina ütlen sulle ühe looma nime. Ja sina pead siis, kui on metsloom, siis tõused üles. Ja teed suured puud. Näita mulle, kuidas sa oskad. Püsti, püsti, püsti. Suured puud, et see on mets. Aga kui ma ütlen kodulooma, siis sa kõpitad ja teed katuse. Sest kodu kohe täitsa kükita. Tule toolist üks saa meemale kükita ja siis on koduloomad laudas, eks? Aga kui ma ütlen hoopis kala, siis sa näitad mulle merd. No, istudes näitad, et on merd. Nii et kuula hoolega. Mul on kaks tikis kõrva. Kus sinu kõrvad on? Siis. Kas läheb mäng lahti? Jäi meelde. Nii. Esimeseks loomaks ütlen ma muidugi loomulikult ise enda. Orav! Mis sa teed? Näita metsa, muidugi tõuse püsti ja näita metsa. Kõik oravad elavad metsas. Kus kasvab sinu orav elab? Tubli, istuge üks punkt teile. Nüüd ma ütlen sulle hobune. Tubli, Anna! Mida sa teed? Sa teed lauda, muidugi ei, Kelvin ei lähe hobuse moodi hüppama. Kus hobune elab ja kes ta on? Koduloom ja elab laudas, teeme katuse. Tubli, istu tagasi. Kaks punkti neile, kes taipasid. Nüüd ma ütlen sulle. Tada, ei teha kuu.
aga mis siis juhtus? Aga kõik on teise asju ja ära kurvastas teid, sest tema sööda sõnud pakutakse pähkleid. Nii. Ja lepad ütles, et sööme ainult kivi. Et siis parem sööme kive kui pähkleid. Ja siis kõik jooksid laiali ära. Ora selline. No aga ma nüüd õppisin, ma nüüd teen uue kohviku ja pakun teil uusi asju. Vaatame, kas Ora õppis midagi ja keda ta oma kohvikusse nüüd kutsub. Ora pani kõik tallikud valmis. No nii, mis siin on? Õu! Nii. Nii, Noelis tule, võta esimene kaart. Nii, ja näita kõigile, ütle, kes sa oled. Siga. Ütle, mina olen. Siga. Kas sa oled kodusiga või metsiga? Metsiga. No tule metsiga, minu kord. Mina. Kõik vaatavad, istu tagasi ja vaata. Nii, tere metsiga. Kas sa tulid minu kohvikusse? Mina. Nii, mis sa arvad, mida sina siit võiksid süüa? Seeni. Seeni võiksid süüa. Aga äkki sa leiad midagi paremat. Mida metsiga võiks süüa, kes aitab? Ta sööb rohtu. Rohtu võibolla sööb, aga tal on siin paremaid majustusi. Mis sa arvad, Elis, mida metsiga hästi armastab? Tammetõrusi. Õige, panem selle metsias ja neid tammetõrusid majustama, eks ju. Las tema sööb siin neid tammetõrusid. Aitäh, Elis! Mina. Oi, ei, Ora ütles, et mina siit tema ei taha. Ta vaatab, istu. Istu palun. Nii, aga nüüd tuleb hoopis Rainer, sest Rainerel on käsi püsti ja ilusti ei ole mingit minut. Nii. Kes sa oled? Näita kõigile. Põder. Ütle, mina olen põder. Mina olen põder. Tule minu kohvikusse, põder. Tere. Tere. Kas sa tulid sööma? Mida sa tahaksid minu juures süüa? Mis sa arvad, mida põder sööks? Seeni tahavad kõik süüa. Ja mina arvan, et põder ei taha seeni. Mida põder võiks süüa? Põder sööb rohtu. Põder sööb sammalt. Ja põder võib ka puuoksi närida. Nii et mis sa arvad, mida sa tahaksid? Seda. Nagu võtta parem sammalt. Sammal on mõnusam. Eks? Nii, põder leidis toidu. Aitäh! Võime maksustada Rainerile. Aga Ora vaatab, kes ilusti istub. Ora, tuleb vaasta. Ja Kailu tõesti istub ilusti. Mina istusin ka ja ennem oli minu käsi. Aga sina oled abiline. Nii, ütle, kes sa oled. Mäger oled sina. No tule Mäger siia, ütleme. Tere. Tulid kohvikusse. Palun, võta midagi süüa endale siit. Mis sa arvad, mida Mäger sööks? Rohtu. Võib küll rohtu süüa, aga äkki on midagi maitsvamat talle siin. Õuna. Jaa,
Mäger küll sööb igasuguseid tigusid ja neid ka, aga ta võib ka näiteks õunu tulla aeda sööma küll. Nii, Mäger leidis toidu Kailile praksutame. Ora, tuleb vaata. Ei, mina seda ei võta. Et nad ei tooks kahte korraga, ainult ühe korraga. Nii. Kas see, kes võtab maksumäärust? Jah, võt ongi õige. Nii, kätaskust välja. Tähelepanu. Valmis. Läks. Üks korraga ja siia. Pausi sisse. Oma kaussi, üks korraga. Uuesti mine. Mine uuesti tooma. Kes saab kõige rohkem toodud? Ei ole hullu. Oma kaussi. Üks korraga. Ruttu. Kohe saab aeg läbi. Ja stop. Ruttu oma kaussi juurde. Nii, liia aitas. Stop oli. Loenda endal, istu oma kaussi juurde ja loenda üle viitu. Tamme rõõmsa sai. Lõpeta, mul on viis. Sul on viis. Nii jätke meelde, jäta viis sõrme, näita kõigile. Sul on palju? Kuidas näita teie? Kolm. Palju mitk on? Sul on viis. Käsi püsti. Mitu liial on? Loenda. Üks, kaks, kolm, neli, viis. Viis tükki käsi püsti. Aga Miia sai ainult ühe ja sinul, Joanna? Loenda siis. Miia sai juba. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa. Nii, aidake jänesed. Siin on kaheksa, siin oli viis, kolm, viis, viis, üks. Kellel oli kõige rohkem? Joannale saksustame. Aga kellel oli kõige vähem? Miia. Miia oli üks. Miia, sina vist jäid vahedal meil talve unne. Nii, aga teeme nii, et tule tee oma kaus tühjaks ja pane kaus täpselt sama koha peale tagasi tühi kaus.